wabarakatuh. Selamat datang di YouTube channel aku. Kali ini aku akan membahas tentang lagu oleh Lana Del Rey yang berjudul Young and Beautiful. Penasaran gak sih apa kisah di balik lagu Lana Del Rey dan siapa sih Lana Del Rey sebenarnya? Tanpa berlama-lama, mari kita langsung mulai videonya. Let's go! Oke, sebelum kita masuk ke lagunya, kita bakal kenalan dulu sama penyanyinya. Nama Lana Del Rey itu sebenarnya nama panggung. Nama aslinya itu Elizabeth Woolridge Grant. Dia lahir di 21 Juni 1985 di New York City. Nama Lana Del Rey sendiri dia comot dari dua hal. Yang pertama, aktris yang namanya Ana de Armas dan mobil klasik Ford Del Rey. Lana tumbuh besar di Lake Placid, kota kecil di upstate New York. Dan dari remaja, Lana Del Rey ini udah dengerin lagu-lagu kayak jazz, blues, dan musik-musik era 50-60-an. Terus di usianya yang ke-18 tahun, dia kuliah di Fordham University dan dia ngambil jurusan filsafat. Kelihatan banget gak sih di vibes lagunya dan lirik-liriknya sangat dalam gitu. Nah, bagian yang seru, karir Lana itu nggak sekali jalan langsung hits. Sekitar tahun 2005 sampai 2010, Lana itu manggung di bar-bar kecil di bawah nama aslinya yang dulu Lizzie Grant. Hi, I'm Lizzie Grant. Hello. Bahkan Lana itu sempat rilis album indie, tapi nyaris nggak ada yang dengerin. Kebayang nggak sih kerja keras bertahun-tahun tapi hasilnya sih gitu. Tapi titik baliknya datang di 2011. Lana upload satu video ke YouTube dengan lagunya yang berjudul Video Games, dan dia nggak ada promosi besar-besaran, nggak ada label rekaman di belakangnya, tapi videonya viral duluan, bahkan sebelum dia tekan kontrak. Orang-orang langsung penasaran sama cewek ini, kayak wah, suaranya dalam dan melankolis, tampilannya kayak aktris Hollywood tahun 60-an gitu. Dan lagunya tuh terasa beda dari semua yang ada di chart waktu itu. Dan dari semuanya berubah. Januari 2012 dia rilis album Born to Die lewat Interscope Records dan boom, terjual jutaan kopi, masuk tangga lagu di banyak negara, dan nama Lana Del Rey tiba-tiba ada di mana-mana. Dan setelah perjuangan Lana yang panjang itu, sekarang Lana udah dapat banyak penghargaan dan nominasi-nominasi bergengsi kayak Grammy, Billboard Music Awards, MTV VMs, Brit Awards, dan masuk daftar IFPI Global Recording Artist of the Year. Tapi ada yang jauh lebih keren, yaitu pengaruh kulturalnya. Dia dianggap sebagai salah satu pionir estetika sadcore yang sangat mempengaruhi generasi artis berikutnya, mulai dari Billie Eilish sampai Olivia Rodrigo. Dan banyak yang bilang tanpa Lana, soundscape music pop modern bakal jauh beda. Oke, sekarang kita masuk ke lagunya yang berjudul Young and Beautiful. Lagu Young and Beautiful ini dirilis tahun 2013 sebagai soundtrack film The Great Gatsby-nya Baz Luhrmann, yaitu film adaptasi dari novel klasik F. Scott Fitzgerald. Nah, Lana dipilih untuk bikin lagu yang bisa merangkum tema utama dari film itu, yaitu cinta, kemewahan, dan kefanaan. Dan menariknya, lagu ini tuh nggak cuma jadi pelengkap film, tapi dia itu berdiri sendiri sebagai karya yang relevan buat siapapun
yang pernah takut kehilangan cinta karena waktu. Di pembuka ini, bayangin seseorang yang hidupnya udah lengkap banget. Dari liriknya yang I've seen the world, done it all, dia udah keliling dunia, dia udah ngerasain segalanya. Had my cake itu idiom English yang artinya udah punya semua yang dia inginkan. Diamonds, brilliant, and Bel Air now, itu bukan cuma soal perhiasan. Bel Air itu, buat yang nggak tahu, itu kawasan super mewah di Los Angeles. Rumahnya orang-orang kaya di Hollywood. Jadi ini gambaran kehidupan glamour yang benar-benar udah ada di puncak. Tapi yang bikin verse ini hangat bukan kemewahannya, tetapi di bait Hot Summer Nights, Mid-July, When You and I Were Forever Wild, tiba-tiba dari glamour kita diajak ke kenangan yang lebih personal. Malam panas di bulan Juli, dua orang yang ngerasa bebas, tak terbatas, dan forever wild itu perasaan yang cuma ada di waktu muda. Perasaan bahwa dunia milik kamu dan gak ada yang bisa menghentikan kamu. The way you played me like a child, ini manis banget dan juga melankolis. Ada kelucuan dan kebebasan di sana, tapi sekaligus ada kesadaran bahwa itu tuh udah berlalu di masa lalu. Nah, ini tuh inti dari seluruh lagu. Dua pertanyaan yang kelihatannya simple tapi dalamnya gak ada habisnya. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Ini ketakutan yang hampir semua orang pernah rasain, tapi jarang yang mau ngomong keras-keras. Kecantikan itu sementara, kemudahan itu sementara. Dan Lana nanya, cinta yang sekarang itu cinta beneran atau cuman kekaguman sama sesuatu yang lama-lama tuh bakal gak ada. When I got nothing but my aching soul, ini bahkan lebih dalam lagi. Ketika semua glamour udah hilang dan yang tersisa tuh cuman jiwa yang capek, udah terluka. Apakah cinta itu cukup kuat untuk merangkul jiwa yang kayak gitu? Terus ada yang unik. Dia bilang, I know you will. Tapi langsung diikuti pertanyaan yang sama lagi. Ini tuh bukan kontradiksi, tapi ini tuh justru realistis banget. Kita bisa yakin tapi juga ragu pada saat yang sama ya kan? I know you will yang diulangin itu kedengarannya kayak seseorang yang lagi berusaha meyakinkan dirinya sendiri. Ya gak sih? Dan perhatiin juga perubahan kecil di baris terakhir chorus. Dari young and beautiful jadi no longer beautiful doang. Soalnya kemudaannya udah duluan dilepas dan sekarang ya tinggal kecantikan ini, tinggal bertanya soal kecantikan ini. Pertanyaannya tuh makin menyempit dan makin personal, ya kan? Verse 2 ini paralelnya sama kayak verse 1. Sama-sama dibuka dengan I've seen the world, tapi tonalitasnya sedikit berbeda. Kalau verse 1 itu lebih ke kenangan berdua yang liar dan bebas. Tapi verse 2 ini lebih ke kaguman terhadap sosok kasihnya. Lit it up as my stage, itu hidup sang narator itu kayak panggung. Semuanya disorot, semuanya dramatis. Channeling angels in the new age itu nambah dimensi seolah dia ngerasa hidupnya punya makna yang lebih besar. Hot summer days, rock and roll, the way you played for me at your show. Itu ada pergantian suasana yang indah. Dari kemegahan, tadi lit up the stage, kita tiba-tiba dibawa ke momen kecil. Kayak nonton kekasihnya main musik di sebuah show. Dan hal sesederhana itu
tapi terasa seperti kenangan yang paling berharga. Your Pretty Face and Electric Soul. Lana nggak cuma ngegambarin kekasihnya ini dari sisi fisik doang. Electric Soul itu sendiri metafora yang indah buat seseorang yang energinya bikin hidupmu terasa lebih hidup. Kita semua tahu rasanya ketemu orang yang kehadirannya bikin kamu bersinar. Oke, bridge ini serius bikin merinding tiap dengerinnya. Tiba-tiba lagu yang tadinya tentang ketakutan, kehilangan cinta, dan sekarang levelnya tuh jadi doa. Dia berdoa ke Tuhan, tapi bukan doa buat dirinya sendiri. Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. Dia ngomong, kalau aku masuk surga, tolong bolehin dia juga ya, gitu. Itu tuh bukan cinta yang egois, ini tuh cinta yang paling rela berkorban. Bukan, selamatin aku dong, tapi kalau boleh, izinin dia juga ya, gitu. Terus ada transisi yang bikin senyum-senyum, yaitu dari doa yang sakral, tiba-tiba all the grace, all that body, all the face makes me wanna party. Dari spiritual langsung ke kagumannya yang lebih manusiawi dan playful. Dan justru ini bikin cintanya tuh terasa, bukan cinta ideal yang sempurna, tapi cinta yang utuh, sekaligus duniawi dan menyenangkan. He's my sun, he makes me shine like diamonds. Di sini ada callback ke verse pertama. Ingat diamonds, brilliant yang tadi? Di sini diamonds itu simbol kemewahan dan keindahannya. Tapi di bridge, diamonds itu datang dari dia, dari sang kekasih yang bikin dia bersinar. Artinya kemewahan sejati bukan yang ada di Bel Air, tapi yang datang dari cinta itu sendiri. Di akhir chorus muncul lagi pertanyaan yang tadi. Tapi kali ini ada tambahan 2 baris yang perlahan-lahan mengecil dari young and beautiful, terus no longer beautiful, dan di baris paling akhir when I'm not young and beautiful, tanpa kata no longer, hanya pertanyaan polos yang paling sederhana. Soalnya di akhir lagu ini semuanya lapisannya udah dikupas, gak ada lagi kemewahan Bel Air, gak ada lagi panggung yang disorot. Yang tersisa hanya satu pertanyaan kecil yang menggantung di udara dan gak pernah dijawab. Karena mungkin emang gak ada jawaban, yang bisa kita lakukan cuman milih untuk percaya dan bertanya dalam diam. Kalau mau disimplifikasi, lagu Young and Beautiful itu tentang 2 hal yang selalu jalan bareng dalam hidup manusia, yaitu kefanaan dan cinta. Lana nangkep ketakutan yang paling dalam dan paling universal, yaitu takut bahwa suatu hari kita udah nggak dicintai kayak sekarang, bahwa ketika kita udah tua, udah nggak secantik dulu, udah nggak semuda dulu. Apakah orang yang kita cintai sekarang masih dan akan mau ada buat kita? Tapi di balik ketakutan itu ada keberanian juga. Keberanian buat tetap mencintai sepenuhnya meskipun tahu semuanya sementara. Keberanian buat tetap tanya, buat tetap berharap, dan buat tetap berdoa. Dan mungkin itu yang paling manusiawi untuk kita semua. Bukan bahwa kita punya jawaban, tapi bahwa kita terus bertanya. Cinta yang nyata bukan yang bertahan karena keindahan, tapi yang tetap tinggal ketika keindahan itu telah pergi. Oke, sampai sini dulu videonya. Thank you for watching. Bye-bye.